أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Watukufu wa djamalifu, wananyangu Waislamu, namwomba mke pvanu mlio nge tulivu no rehema na salamu na amani na maesha mengi, hasuna za fitwantillah. Weka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsasirigana pvani leo, mana rangu nangia harimwa ardhi twahirifu za Komori, mana uzo nde zandzaya zanilela, wala tsina ukama nde wajinga, ilo hao, haromba muka Mwenyezi Mungu adjaanlie ntsi yahatru ike harimwa usalama na amani no rehema, Mungu aitowe harimwa zitaabu zilio, Mungu aidjaanlie kinawiri mo nde zintsi zanawiri. Harimwa mana heka karisi pvwadzima, ni Mndzuwani, Mgadja, Mwali, karenda pvahanu. Ilo hao, waswahaba ndi mdzadze mdzima. Almurdunia, eli dama lazima nilife. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu Azza wa Jalla mwenye urumba ya resta siku ya leo, djumwa ya leo. Hauka djumwa ya leo nde djumwa ya raru, rangu nangia harimwa ardhi za Komori bali ngami Ngazidja. Nisimia Mungu amba mbele wa pvoro djo nena one walo Ndzuwani. Mana wa ujuhuni na zilembwe na zikadundu, wana utajifu, na wananya, na zifami, na wanadamu pia kila mndru astahi yanone, harimwa ardhi ya Ndzuwani. Hauma kisha kana mke makini, ndi mwana wanyu, mwananyanyu, mdjomba hanyu, atsudja Ndzuwani. Bi idhnillahi lkarim. Mana وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Kapvwasi mwanadamu ufanya urendo neka Mwenyezi Mungu kadjapvendza. Wananyangu watukufu, ngamina furaha, na raha, haiwo nakia naledzi wo usiku wa pvo djana, amba ne Prezida Azali, leo atsoka harimwa ardhi ya Tsembeho. Tsidjibu halisi halisi. Na Mwenyezi Mungu natukuze wandru fe barnamaji iyo, ra walo Ndzuwani, ra walo Mwali, ra walo Ngazidja. Mwenyezi Mungu ahifadhwi. Wananyangu, hushindana yote tso tsugise ntsi ya pembeli. Wananyangu wa Ngazidja. Sha nde wananyangu wa Ngazidja. Tsi nde maadui hewe Ngazidja. Na pvo msuwadjuwa. Narike udjumo twezi dua. Mwenyezi Mungu arihifadhwi, yarinusuru, yahifadhwi ne dola Komori. Wananyangu, heno wakati Mwenyezi Mungu yahunika nafasi ntiti, mndru ishukuriya uyankuliya. Uke udju, motwezi dua, Mwenyezi Mungu adjo hubariki harimwa ezi ndjema. Uke udju motwezi dua, Mwenyezi Mungu adjo yahubalili harimwa ezi mbi. Wananyangu watukufu, haswa wananyangu wa Ndzuwani, musihadalihe, wala msiparise mndru muhadayani. Haina wakati nsimwambiyani. Marahaba mwananyangu Salim Abu. Ilo hao, haina wakati wamumwambiyani. Ka haina za hadja, mndru shukuriya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Msike dja wajinga. Ikao wajinga te siku watsufa, watsufa wajinga. Haina za hudjiliya, izo ndjema, alhamdulillah. Haina za hudjiliya, izo mbi, alhamdulillah. Ngo upande wa handa, ngamnge upande wa pvili. Nisimtsumbuliyani, wala tsi uparo zio mtsumbuliyani. Hata mpaka mweleze kweli. Tsirongoa ukaya namba nene hiko shukuriya Mwenyezi Mungu huzidishiya, ukufuriya, apveleshe adhabu. Yapvo nde mana uka nisimtsumbuliyani. Haumwambiya namba ne, rikufuru ye neema Mwenyezi Mungu yarinika harimwa ardhi ya Ndzuwani. Be ridje rihadalwa, mpesa, mpesa, mpesa. Leo dja mwone zikweli. Hali pvapvo, yapvo iziya, Mwenyezi Mungu harenge miadi, harambiya, na heka mshukuriya ntsu mzidiyani. Mukufuru mdjumnikane adhabu. Pvapvo toujours clair ine za adhabu sangeza. Olo kamba ni lazima ni rikentsi, ristighfar, rime Mwenyezi Mungu, rihafifishe ndrongo zinu, be za ndziro, ridja tauba. Be mdje mtrilwa uwengwe wa kiujinga, amba ne Alimamu Azali, Alimamu Azali. Na mngale ujinga mlo nuwo. Hali ndopvi président yadja Komori yafanya ndrongo ipvo leo Azali kafanya. Namnambiye. Risipisidale wanyu wana wa Ndzuwani. Amba mfanya maha 10. Basi maha 10 yo, ngapvo ikufure ta leo, ngapvo ikao leo wasire mata leo, amba neka wafanya hanu wareme maha 10 yo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yapvo kila mwehima mwezi kwa sipere mani mbuda. Mbuda, yaani, msijua Shindzuwani, shiki. Msijua fele Shindzuwani, yaani kila mwehima mwezi, yaani, wakati ko lazima mtsahe istighfar, mumini Mwenyezi Mungu, rihafifishe, urutwe zitambu zini, beri koso. Be kila mwehima, mudala izo mwafanyiliwa au mwadjifanyiliya. Mudala ye mndru amrana upeu no uwi, mdje mrenge mndru kamsimdjuwa amba aka hapvi, alawa hapvi, asenda hapvi, lode mwamrenge mamwetsu usoni hanyu, amba asimbubwani. Basi uka asimbubwani, Mwenyezi Mungu nda ambubwani, oshiki. Hata mpaka mwelewe. Wananyangu wa Ndzuwani, shiki hata mpaka mwelewe. Namredjeyi ha Mwenyezi Mungu meye dua. Ya Rabbi, rihafifishe ndrongo ziritulizo. Uribuliye wananyasi ikao leo ndo walo mwendze pvapvo, wale watolwa pvanu, warenge wadje ripareke pvwadzima. Wanyu wana wa Ndzuwani namhime mwepara président Azali. Mwambe kana monsieur le président Azali, ngaruhumiao, ngarutsao haja. Rikubali ze haja zahatru. Ilo hau. Mutsawe ujinga na ulaba. Namtsawe ujinga, msipare ndo wajinga, wamtreni harumwa ujinga. Azali afanya maha minga, président. Afanya maha 4. Yepvo afanya maha 4, enda akentsi maha mingapvi? Enda akentsi maha 10. Tsipara mwananyangu wa Shishanda, be lidzina de la latsa, uwo djana tsiko garini hahe. Halafu asinambia ka, vraiment, Ndzuwani kodzo Azali asitambisha. Tsimwambia mana eka usitsahe sharisha hangu, basi mvumbwe Azali ha upeu. Mana ndjini, tsimwambia masuala meli mararu. Tsimudzisa wawe, parce que wo génération yangu, wo mndru ndami. Nisudzisa suala. Nambe wakati wa Ali Swalihi, hata ruhundre leo. Uone ndrongo ndrini zapvira harumwa ardhi ya Komori. Uone maesha Mndzuwani, Mngadjana na Mwali, rangu wakati, rangu 75, hata ridje apva yo kutuzi. Na uka Ngazidja pvani ngawe chauffeur, rangu shiko ta leo, na inge chauffeur ta leo. Ye problème ya Azali, ayifanya Ndzuwani ntrini? Nisa unambiye, ye taabu ya Azali, ayitriya Ndzuwani. Madame ikao, wende mndru yaka pvapvo. Yambilwa ni mwananya Colonel Hamadaye, ka pvwahika vua, pvwahika maingu, pvwahika kadha, pvwahika kadha, isidja Ndzuwani. Usidwala. Azali akiya. Na wenda kene possibilité. Il est le seul. Nde haitsi. Nda kane possibilité ya u débarquer Ndzuwani, quelle que soit les circonstances. Ni chaud ni froid. Na yapvo shinde ya organiser. Baanda attaque yalawa. Azali ngezi mamlaka, il est le seul yadjo shinda, ne aka capable wa utsezi Union Européenne, wa utsezi Union Africaine, ya utsaha pia wantru wao. Yatse msaada, na yadjo shinda organiser hata ringe Ndzuwani. Mais tant que militaire, aelewa ka la guerre, c'est pas la solution. La violence, c'est pas la solution. Akubali mahutadji ya wana wa Ndzuwani. He wanyu wa Ndzuwani, namrentsi. Msidjaadhibu, be haina wakati mwamrenga Azali, mwamtso shitswani. Azali ngaritaabihao. Ah, ila leo riziki yanyu hao. Opvo zuzi wakati mwakaniyo, mwireme tra! Basi amremeni kulu. Katra! Kamtsi ntsu wala kamtsi nyama. Ilo hao. Mdala. Afanye maha 10, amnikani Ndzuwani hanyu. Harumwa maha 10. Izo ngo piya, pvanu pvwa mtru hadisi leo, arakwa tsende na Burhani, ari Burhani kwa mana wafanya pvwa mtru Ahmed Bakar. Al-an, leo. Tsimamwe mtru waka izo za ndrabo. Leo lena para telefoni Mayotte. Kamrarongolwa Burhani, il a un regret. Or c'est faux. Hangu yo izo ntrambo. Ule munafikun. Parce que wangazidja warambiya, amba mdjuzi wa ndrongo, ndo udjo mwiso la, yo ghalatsi. Mana kapvatsi mwanadamu udjo mwiso. Mdjuzi wa ndrongo, ndo ufikiri mwiso. Ya cela veut dire ka heno katsufanyo ndrongo, mndru ufikiri ka ntsu twaliya. Eba na pvani. Ntsofanya djedje, ntsopvira hapvi, ntsoenda hapvi tano tsuba ntsonwende. Parce que Azali, c'est un homme du terrain, militaire. Il a fait 10 ans de silence. Ngudji oriente, ngufikiri. Ina mna ntsofanya tandrege harumwa yezi. Ilo hao, aredjeyi. Jusqu'à la preuve contraire, je demande. Azali kadji déplacer. Azali kadjifanya ndrongo tsoko yontsi. Radje dji demande ma question yahe, wakati alase. Kabo leo ngamro pvanu fulani. Rangu siku kudja tsembehu. Pvale sa préparer plan. Rangu siku kudja, après kudja tsembehu. Pvale sa préparer plan yahahe ahantsi. Parce que militaire kadji déplacer. Redja djuzisa ma question. Ya para matsanu. Neke ma question haya demande taisa, ilo wakati kufanya iwo départ. Parce que tsi mtru wa violence. Ilo hao. Donc, wananyangu wa Ndzuwani. Pvapvo shirongoa fete shi Ndzuwani, wananyangu wa Ndzuwani. Na mkentsi, msikentsi mwafwani, mwadjirema mbuda. Mana pendant 10 ans, Azali ifanya, amnikeni Ndzuwani yanyu. Wangia mrongo mane Sambi. Sambi we mwamreka mwamhedza, direct arumia ntrini, lidzina la Matsaha ne Mbwana. Arumia déjà lidzina la Matsaha ne Mbwana mana ntrini, akana azima za kutsazifanya harumwa ardhi ya Komori. Be hafadhahullahu Mohamed Bacar, Mungu na muhifadhwi hana liyo ne itinele le tupu yahe, ha haraka riswali na Ndzuwani. Bi idhnillahil karim. Mana tsono mwananyangu Shamsidini Mafu, e video pvanu kamana kenzo do bodjwale. Adjibu kamalide, a changer le dialogue. Wami mtru baba. Wami ka changer. Makauli yangu yani yo ka clair. Na mwambe Shamsidini Mafu, kaya adunge fete video yahangu. So pvaka lidama risiluwa, un, deux, trois, risiluwa. Yapvo ndja changer dialogue. Na mwambe Shamsidini Mafu ka Malide n'a jamais changé le dialogue. Na ike mtru baba, na shike Komori, ya jambe wana wa Ndzuwani wangazidja na Mwali, izo nifikiro mimi. Ngam souffre, si souffre, wanangu wa souffreo, tsina wadjuhu wadjao. E maesha ndeyani. La, tsitsiombeya. Wallahi billahi tallahi tsitsiombeya. Nami tsielewa, pvaka, na ike Ngazidja ya mbali, na ike Mwali ya mbali, na ike Ndzuwani ya mbali. Yapvo emana, e maesha mwana Mngazidja, ya tsokentsi, ya Mndzuwani tsokentsi, ya Mwali tsokentsi. Mana Mngazidja tsokomu Mngazidja, Mndzuwani tsokomu Mndzuwani, Mwali tsokomu Mwali. Yapvo je n'ai jamais changé le dialogue. Non. Nami tsielewa ka le père de la réconciliation, la paix et la stabilité, le seul, le premier, le président Azali des îles Comores. Mwahipvendza kamwapvendza. Mwahipvendza kamwapvendza. Nahipvendza tsapvendza. Nde wayi ndolo na tamaha, ha Mwenyezi Mungu nena hahe dju. Karisimia no mtafadhwali. Yarinike nafasi yahatru wa Ndzuwani, yarinike nafasi yahatru wa Ngazidja, yarinike nafasi yahatru wa Mwali, wasi ma Comoriens, on est ensemble, nous sommes des Comoriens. Be hayina mndru nadjishashe économie yahe. Hayina mndru nadjishashe économie yahe. Be neka lidama ndelini. Un, deux, trois, quatre, toujours nde pvala hata leo. Parce que ngufanyo, wala kazi ufanya, ne hamwe hengene ufanya. Mais président Azali, tu vas terminer ton mandat. Soit ufe, Soke mwade, au timiza furaha na raha. Be djuwa, ka zehedjiri, wakati wa Sambi, kapvatsi mwana mdzadze kozifikiriya, au mngadjo Mwali. Kapvatsi mwana mndzuwani yakofika Sambi, atsodja fanye ndziro. Yadje taregeze pvale rakaya, rakauta wasi wa Ndzuwani. Na waye azifanya, azirende. Mana ntrini? Parce que akana fikira ya ushiya ya utiye Komoro. Iyo nde mana arenge Makatar, ya wapvantso soni, arenge Malibi, aheze mabavuni, arenge Maira wale, wahahe wale, awentsi dingoni hoho, amati, yaani, tsotole na mana. Sha wanyu wa Ndzuwani na wangadji na Mwali kama kamwelewa. Arenge Maira, awanike wana ndrongo watiti, mana ntrini, ile wandru wasielewe i objectif yahe. Be alhamdulillah. Bi ni'matillah. Ni'mal maula, ni'man nasir. Mwenyezi Mungu arihifadhi, Mwenyezi Mungu arinusuru, aridjaanlie rehema. Ilo hau. E mfano ndau, kamaona. Lombro ka Azali, wo ndau étournement, hakika. Azali ayuwa. Tsena ayuwa. Hai. Na mwone mwazungu discours za Sambi. Atowa discours na mi video ntso isaha. Amba ne zimbio za piya ngwandzo yaregeze ndini Fédéral Islamique des Comores. Pourquoi? Parce que mana zimbio za kozendra, yawe tournantile, hein? Yaregeze République Fédérale Islamique des Comores, parce que aka hadjasiri. Amba ne hika harengeleya, pvapvo ngudjukana magarde ko djuka magosto, yapvo kapvwasi Mndzuwani, au Mngadja, au Mwali, amba ye mwanashioni ulama wa dini, Ahli Sunna wal Jamaa, ilo hau, na masuni amba wo wakati na nafasi Komoro. Yo nde mana kawenda mbiyo. Na mzuwe discours za Sambi. Mana wanyu mabuku mawaomuya. Na mwene mwazuwe discours za Sambi. Amba waye ha capable ya uregeza République Fédérale Islamique des Comores. Akotsa djake mfaume. Yastiliye uwade mdziro harimwa ardhi ya Komoro. Be Mwenyezi Mungu ana nuru, yahdillahu linuri. Ilo hau. Arongowa, aongowa. Mana ndiwe haeshe. Ndiwe Mwenyezi Mungu haeshe. Yapvo Sambi nambi wanyu wa Ndzuwani. Ye halati Azali Assoumani ntrini. Amfanya ni ntrini. Na mnambi wanyu wa Ndzuwani. Ye halati ya Azali, le président des îles Comores, amfanya nini Ndzuwani? Basi ngamdjiri mo mbuda. Wala kama izo djiri mambuda. Ne Mwenyezi Mungu asimzidi ni mbuda. Wami tsi nde wajinga mengoni mwa wajinga tsi ngami Arabie Saoudite. J'ai à Arabie Saoudite. Yo ruhano liyo. Ngamono zidjiri piya. Ilo hau. Be, rongowa shindzo nika, kairi ya uhenda bure, rano kentsi bure. Be kamsijue maesha ya Arabie Saoudite pvapvo. Djali mwakojue maesha ya Arabie Saoudite pvapvo. Basi mwazo kama alhamdulillah, bi ni'matillah. Wasiru harumwa entsi ngarenshio. Tsisi mwambiani wenshi harimwa ezi poubelle, yo tsisi mwambiani yo. Tsisi mwambiani wanadamu ikao, ndo waenshio harimwa ezi poubelle. Tsisi mwambiani. Tsisi mwambiani. Wanadamu ikao ndo waenshio harimwa ezi poubelle harimwa ardhi ya Arabie Saoudite. Watukufu wa Jamalifu, wananyangu wa Ndzuwani. Na mtrawe, na ritowe zi dua, na rimkurubie Président Azali. Rimwambie amba, na rimie Mungu hasontsi, regeze wananyasi. Ngamwendrao mbio, musendra mbio amba ne sibabu Sambi atolwa. E Sambi afanya ndrongo hindri? Uwo nde shema ka mpesa, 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 mpesa. Hey, kila siku mwambiani. Wakaedi ya tsumu. Sambi ngami présent na, harumwa, apvani Beti Salama. Ngami ana kalashi. Ngamwisho Sambi wamwambia udeni. Amwambia o Mufti al-Akbar Jamalillail. Amba ne tsina fedha. Ifedha iyo tsina mpesa, mpesa zizo, zitoleye Ngazidja, zitoleye Ndzuwani, zitoleye Mwali, bali Tamaro tsopare haki yahao. Beti Salama, wa Mikaja Matsambo. Neka wandru wao, wa archive, na ndo wazike be watwe parisa. Nimeleye dua, mana tsitsojo na tempesa yo na rimia Ngazidja, Ngazidja na Mwali, redja parise Ndzuwani. Nimeleye dua niparise Ndzuwani, nitowe fedha yo runde Komoro. لعنك الله. لعنك الله. Basi namwambiye. Karangwa kataringe Ndzuwani. Embuda ya handa mwizo mrimenyono Ndzuwani. Hapvo mwaka ukufuriya. Ambeleshani ntsohole. Amba tanku ya hemo la kaufa. Harali ngapvi? Harali 100 le kilo. Lo mdja mpweso mlatsa. Hey! Karaka tambi hawo. Etso le kilo rali madjana. Mdala pvo zuzi, pvo zuzi, mdala. Wanu mwakana ntsohole, mwakula ntsohole mwatamani. Mkana gashi, mkana mwenge, mkana, Mwedi Bakari aundru aundru Tsembehu, l'école. Yapvo neka wana wako, wana wa Ndzuwani ha Tsembehu. Wasimrema, wadwaze zi ndjema kala fanyiliya. Oka wahi ndjema. Mwedi Bakari asaidiya omkuru wa djima wa Tsembeho. Mwedi Bakari asaidiya ye madji yako ungulwa entre ya Dindi na Tsembeho. Namnambiye zo Sambi afanya ntrini, harumwa ardhi ya Tsembeho. Yapvo Sambi ngamdjo Tsembeho. Namnambiye zo Sambi afanya Tsembeho ntrini. Namnanyese alama ndzima ya Sambi ahentsi Tsembeho. Mi tsimwambiyani. Collège ifanywa Tsembeho. Tsisingia midjasaya, nisingia nde Tsembeho. Ilo hau. We tsombo be, we Tsembeho ka tsombowa. Nami dans peu de temps, harumwa quelques jours, pvanu ntsoka Ndzuwani. Bi idhnillah. Wa ma tasha illa an yasha Allah. Be ode hatru ntsoenda. Mwambe rikanywa Tsembeho. Wana wangapvi waka o port ya Mtsamdu wa Tsembeho? Wana wangapvi waka matajiri wakana zuma, nguo, magari kadha wa kadha wa kadha? Est-ce que ngizo kazitsi? Iyo nde mana kaka mwashukuriya. Be mpesa, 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 mpesa. Mwone zimpesa. Zimpesa yani. Eze mpesa, zimpesa yani, kamno fikiri wala kamno zina tsena. Ate zikime tsema. Yapvo sirikali mudjiserika, eli dhambi la hanyu wanyona Tsembeho, na Azali mfanyile ntrini. Hali Azali, woda shika Ndzuwani, yarema wana wa Ndzuwani nkondro, yagamdza wana Ndzuwani nkondro, yawauwa, yabuze wa doloji, yawataruma ardhi ya Ndzuwani. لعنكم الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. E mwanangu Hamore baba. Abega. Mnyanya tu basi. Abega. Angaliya ubwe matso uone. Manifestation ngapvi zafanywa Farantsa. Enda bwelisi, wangaliye. À 100%, basi 95% ngo Komori, ngo Ngazidja. 95%, au 89, 99%, 99% piya ngo Komori. Abe gara kutsuelewa, kutsina akili, toujours kula waima kudjuzinga. Abega, wale Wangazidja, waelewa mba na ikao halisi paix et la stabilité, pvutso parana mwelewano baina ya Wandzuwani na Wangazidja na Mwali. Yo nde mana hemezi maifize henu siku. Ne usike paix harumwa Komori, mana pvo na ikao ngapvo paix, wana Wandzuwani wangedjukiri maudu, wabarike mana ntrini, ritsoenda rielewa, ritsoenda rihadisi, ritsoenda rikentsi pvwadzima, sina président Azali, hata ripare wananyatru kodo watolwa, warenge harumwa ardhi ya Ndzuwani. Nero kasiona. Wamrenge mjinga, e baanda wamrumia, ilo hau. Wamtia prison, wadjami bodju, warenge na baadhwi ya wana Wandzuwani. Ha, l'appel. Mtsanga tungwa mfitsi yao. Basi na mumfitse tayafe. Mana mnatsuja taleoni, na kamna kentsi pvani, na mlaka Sambi wano de safu. Ilo hau. Mama Asir. Mama. Yalla, yimshi. Yalla. Roh. Olo watukufu djamalifu. Natsopvendza pvanu kamna kentsi pvani. Itelefoni izime na do tsozi mana kabani Sambi maze safu. Mana ile virus, ile ketsojua ya ensha mi ardhi ya Komori. Ni Ndzuani, Ngazidjani, Mwali. Mana ule shia. Kano parola harimwa ushia ula. C'est pas, c'est acte virus. Yapvo mwanangu Abega to personne katselewa. Na mumbambe mwambe Abega mwana liuka. Na ngalie wandru wako wakali manifestation ka Farantsa. 99% ngo ukachibani pia. Ha? Ah, so sadisi mina wandru. Enda pare mhari, enda pare ule. Jo, yalla. Enda na mhadisi. Enda mtsa mwambiaje. Elo watukufu. Ha? Na mnambiye, na rielewane, na radisi. Tsisina wakati mwengi mana, mdjoka, hunu tsile ule nakaya, mana ule crédit agogo. Sha hunu. Donc, wapvo tsiko tsani fehemu hamuhusu aswar, nimwambiye ni wananyangu wa Ndzuani ka, na mrentsi be dindi la shari la weli, ne katsi la mtsimba la mtsimbuliwa. Elo hao. Basi alitsimbi hasiwaye. Leo déjà ngwa wasandzo jutsa. Na izo zina wamba mba, hey, na mwende mbio mujue sha mfunga Sambi, mujue na wandru wa mfunga Sambi. Na ika mparise ye jarada iyo, mwaswili ya mfunga Sambi, na sha mfunga, mtsoshina mumwaniye. Dono no mdjinga. Jeje leo, mumreme kulu, shiki, pvale mumreme shiki, pvale, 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 isa mumreme shiki, kano paro heya tsena. Na mwizuka kano paro mhedza tsena. Wami tsi mbendze. Be tsi mnikani notion. Elo hao. Be mrenge dini Azali, amfungu, Azali, damsisa, Azali damhedza. De citoyenneté, de citoyenneté. Aye na mtsoka apvo, Azali ne citoyenneté. Na mtsoka apvo Azali ne citoyenneté. Be madza pvale sa, kadi madhola zikuna pvale simia Mungu ka haraka, kano mfikiri tsena, bi idhnillah. Ne djima leo, ngamna 17 heures moins 3. Ngapvo déjà ngari harimwa istatil hijaba. Harimwa wakati kone kaombo ndo Mwenyezi Mungu bizo takabali. Wananyangu watukufu, wa Ndzuani. Azali tsi shari ni Ndzuani. Izile mwambila ka Azali kapvina Ndzuani, ili mwambila de kinyume. Mana djali Azali kakopvina Ndzuani. Naam. Halas, okay. Okay, okay. Bas, halas. Ilo hao, kakopvendze Ndzuani. Kapvendzo mlibéré ni 97. Harimwa 2001. Mkene Ndzuani yani. Azali djali kakopvendze Ndzuani. Ramwa katake sibanu. Apvendzo baye matso. Enda koko ngu paro, yalla. Enda paro koko ngu paro. Ilo hao. Apvendzo baye matso, areme na shikiza ngina tsinamba ne, mwatso tapala tamufu. Mana kamshini mtowa. Mana kamshini mtowe. Samahani kwezi. Ilo hao. Wala kamno paro shina mumtowe. Hauka ola, tsi wami tsi wawe, tsi wa Ngazidja tsi wa Mwali. Ula Mwenyezi Mungu yamregeza. Ula Mwenyezi Mungu yamprépare yamregeza. Waka wangapvi? 13 personnes, 13, mwono Sambi, atapala hata bahe Mngazidja, mahe Mngazidja, wadjimaze pia Wangazidja, abi batsa. Izo msidala. Izo msizidala. Basi tarehi ya pvapvo. Bahe Mngazidja, mahe Mngazidja, wadjimaze pia Wangazidja labi batsa. Ne ajue arege harimwa yezi. Ilo hao, yadje arikadamize. Mwenyezi Mungu kaoni dhwalimu. Mwenyezi Mungu ye kaoni dhwalimu. Ilo hao. Baada atolwa, wuka wandru 13 ndo wakahwendra. 13 personnes. Wanu, ngana mangale miongoni mwa siri za Mwenyezi Mungu. Azali kadja kaonana tabu hanu. Ende hata ahentswa troisième position. La hawla wala quwwata illa billah. Wa ma tashauna illa inshallah. Kuna ufanya. Wala kusina nguvu, au akili, au. Na ika Mwenyezi Mungu kadjapvendza, yapvo la mtsangani. Haini ndrongo djoka uifanya pia iwaswili, iyo ndepvo Mwenyezi Mungu apvendza iwaswili. Amma shari, ndedjoka hudjiliya, au imma, nama ndedjo hudjiliya. Ndrongo izo mbili kapvudjo djiliya ndzima. Yapvo yelo mana ika waswili, yapvo sile zimvu zo la akili yao, au ustaarabu hao. Mwenyezi Mungu apvendza hupvele, aba, eleka hupvele ndrongo mbili. Ama ngupveho, aupveleshe shari. Au ngupveho, aupveleshe neema. Ilo hao. Yapvo tsina udjuwa nike miongoni mwa makufar. Basi ule Mwezi Mungu akombeleha, ya jari yake neema, yahe ardhwi ya Komori. Hauka pvale djali fulani, nde akangia na mafulani walokangia, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ile ritsa urita harumwa ushia na kojotini wao. Nge nde mwenye, nde mana Mwezi Mungu yapanga. Mwono, haremwa gwa, haremwa gwa. Ende hata na msonga mba, "He, Sambi, Sambi wende ambe hade sebe." Wondu. Pvani haini ndrongo yokana asbabu watukufu. Haini ndrongo pia yokana asbabu. Na rifanye, na ribwe jarida ndzima turi iriangalie. Musa Kalamullah. Omwaha wa wandru wamira, wako prezident, wo nde mwaha yamirwa. Wo nde mwaha, marahaba mwananya kusa tamu. Wo nde mwaha yamirwa. Yakodja dzola mfwani. Ule nde mwaha yamirwa koyadja dzwale. Ye baanda dzwala. Mwezi Mungu afanya djala, djama za wadjala. Ambeshiya Firauna. Ola kodo pvandru ezitswa. Wo nde yamlela. Yapvo nde kamtso shangidza. Prezida Azali Musa Kalamullah. Akaombe asibabu ya kambane hadjelo kula mbaka Sambi. Ah. Parce que ye ndziya ya upvira nde pvale. Ye ndziya ya upase. Parce que tsipvaka Azali, homme du terrain, ulo yo fikiri, ulo yo wona. Na apvo yetsi ndziya ka upvira, ikao apvo yaka akoya djari Sambi nayi. Hauka pvo kasikira elewa. Iyo tsi ndziya kamba Azali adje apvire, nelo angiye, adje amrende Sambi nayi. Tsi nde namna iyo. Rifikiri au muzifikiri. Ndo dja ngaridjeleze ka Sambi, Azali amrende nayi. Ah, Sambi Azali amrende hau. Basi Sambi, be tsi ngomba ngwa alo prison. Aka prison, 85. Mana ngapvo noko tayari kasidjwa, 85. 85, 84. Ilo hau. Sambi wakati alawa Irak, Iran, yadja Komori, wamtsambulwa telefoni ya Ahmed Abdallah nge Iraki, ha Saddam Hussein, aka hunu pvwadja mtrume. Ahmed Abdallah amba kana mwambiye kantsodja. Ahmed Abdallah dja ngadja shika Ndzuwani, siku langiya Ndzuwani, na Sambi atulwa prison. Une semaine. Ndopvi yaka asbab yatulwa prison. Ndopvi yaka asbabu Sambi atulwa prison. Basi yaka asbabu yaka udaga no hima hata Sambi atulwa prison. Nde baye wa Mohamed Bakari, waye, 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 ulele oya kadja ka ya hima ndo maka, izimeze pia mpaka mpwe shitswa. Ezi video za pvapvo. Wakati mamilitaire wafanya mpaka, rempara sifanya namna inu. Ile ndrongo ya kweli. Mana zile nde instruction wanikiwazo. Kama hiwapara, na muwawe. Pvapvo Sambi. Sambi yo djuwa ndjema. Yelo hau. Ah, yo djuwa ndjema harendwa. Sha Azali ndo ko kazi ndjema. Tadini kama tudani. Wahipatso siliwa. Rangu hunu mwenye. Alo, wahipatso siliwa. Halatirahi ye Kur'an, ye dini ya kiislamu, ye nda tamwambia ni pvanu na se video, ndo ka hunu tsina tsari mwa mwenge. Lazima ordinateur ki arumwa ye mwenge. Ilo hau. Amdjibu ka waye, we tsi président wa Islam. Ilo hau. Uya voto wa président. Be we tsi président wa Maislamu. Video iyo ni kamsitsaha na mnangishe pvapvo, amdjofanya tout pour le tout, nitsahe na fedha, nitie connexion, na mi ni mwenye seniyo. Adjibu, ye tsibiti, kabla mudja Komori, na mi tsibiti. Adjibu ka waye président, be tsi président wa Maislamu, afa ta'qilun. Afala ta'qilun. Kamtsina akili, nganyi wajinga. Ye tsi président wa Maislamu, ye président. Na Uislamu ndo muhentsi. Na Uislamu ndo muhentsi. Haka Juzul Kamar, yo dola al-Islamia. Basi pvalangiya pvale. Insha Allah. Shiki kana ulawa la kana parola bi idhnillahil karim. Mana usilamu ndo mpanga, yamtowa Mtsamdu, hata waswili Arabie Saoudite. Ilo hao. Ye daula ya Komori yamleya, ha madji, ha mnyo, ha ini piya yampanga. Kadjaka na capacité. Kadjaka na capacité. Be bahe mengoni mwa wana wa Mtsamdu elo hao, wakoshinda watsende na madabdala, anikwe bourse ende. Elo hao, ende ka upréparer CHAN. Udziro, yaribelu harumwa ardhi ya Komori. Bali bali Mwenyezi Mungu sazi saha mhoso. La sambi popularité. Ye popularité ngiyo ndahu, rangu siku ya fuata leo. Tsi mwana, wono. Wono Mwenyezi Mungu hela kofanya secret zahe. Atowa tawana ne mtrumishe piya ngo Farantsa. Wasila wasinwa, sijua zidjirwa bwe ntrini, ne hari mwashiki. Tsi mwana, tsi koko, tsi bako. Watukufu wa Jamalifu. Tsiko tsanu fanya ha muhtasar, reshelezane, nambiye wana wa Ndzuwani, kana mtafadhwali, mrenge bo Mungu dju, mwehiswali mrenge zira kantaini, mme Mwenyezi Mungu, yatowe udziro la harumwa Ndzuwani, hauyelwa ka Azali, wotsi andu yanyu, wala kadjabingo andu ya djeno harumwa ardhi ya Ndzuwani. Na mwalishe Wangazidja, watsoparo shukuriya, waka udjumo tsomrema teski kema tsehimao. Mana wa Wangazidja kadja paro shikila président yadja. Tsi Ali Swalihi, tsi Mada Abdallah, tsi Djohari, tsi Taki, tsi Azali, tsi Sambi, tsi Ikililu, tsi Azali, tsi Azali. Be heni ya hadja wotsomdunga hashari. Heni ya hadja wotsomdunga hashari. Yapvo na mtafadhwali, musingi harumwa dakhala iyo, na mlawe. No. Musingi harumwa dakhala iyo, na mtobo wa Ndzuwani, wananyangu wa Ndzuwani na mtawe. Be hunu, rina kama nini, rina Ngazidja mfukare. Rina Ngazidja mfukare. Basi, Monsieur le Président Azali, hafadhakallah. Mungu na husitiri ya uhifadhi. Rawere daula na haina hudunga ha ukweli. Yatowe maandiko dwalo mabavuni mwaho, Mwenyezi Mungu yawapvenuwe. Mwenyezi Mungu yautimizize izo ko izo ndizo andrisa. Haswa. Nde ardhi ya Ngazidja, Mungu na hunike biswara, uitimize Ngazidja. Besho nsau tsanu bedi tule Ndzuwani yangu. Wallahi, djina kona baka malide, tsisufa ila Ndzuwani, enda nge Ndzuwani yao. Wallahi, yani, ndjadjona nuru la nuru, ya dolo rahani zidjuko nifanyiliya. Ndo tule kamba malide, enda nge Ndzuwani yao tsiyo. Basi, usinifanyiliye. Na ufanye Ngazidja, nisa, nisimia Mungu ufanye Ngazidja, urengeledze Ngazidja, uizingitse na mabari na mwenge. Besho nsahau nde ardhi ya Ndzuwani. Unike Ndzuwani yangu, Monsieur le Président Azali. Nisahu unike Ndzuwani yahangu. Regeza wana wa Ndzuwani wadje Ndzuwani. Be wahilawa humnika humadi. Abada tushafanya Ndzuwani rahana zisamba fanya. Nasi karitsutsaha. Wala karino paro djibiwa. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khaira jaza. Rutsonga tsina wakati wangina be hunu kapvatsi kredi watukufu wa Jamalifu. Mila unarisamilihane. Na twezi dua Mwenyezi Mungu atukuze ntsi yahatru. Mwenyezi Mungu ahifadhi ntsi yahatru. Yaitowe harumwa shiza. Ya ntsi harumwa nuru, wananyangu. Ilo hao. Vive la Confédération. Nimwambia Shamsidine Mahafu. Que je n'ai jamais détourné ma langue. Ini tsino pare kausa. Ilo hao. Ange video ya mwana ifanya pvani, katsi changer dialogue. Hawe kama ye omya wa bukuma, fahum la yakilun. Ilo hao. Tsina ujua nchange dialogue harumwa ulimi wahangu unu. Nena hikawa ntamani wami, na hika daula ya Komori ntamani, ama nkifanya zimi nao, mdjufanya zimi nao. Sai sofu. Na hikawa ntamani malide, sipvendza rifanya zina wawe, wallahi, besha rebana kansi. Amdjosika d'accord. Parce que ni ntsi yahangu. Nipvendzao. Iyo ni ntsi yangu, wami uipvendza. Wami tsina malaba, wakentsi wabari, ngwalo zipeka, wajo, waheruka, eba nini ntsi indi. Audhu billahi minal kuffar wal jahil. Inde ntsi yangu yanileya, inde yanipanga. Ilo hao. Nekalo tsa Arabie Saoudite isla sinwa, grâce Comores. Grâce Comores, yede man lo Arabie Saoudite. Ilo hao. Grâce Comores, yede man lo Arabie Saoudite. Yapvo tsi si mtru, yaani, yankilo nkabe lazima nimenyehe. Wananyangu watukufu, ritsonana wakati wangina tsina ka Mwenyezi Mungu apvendze. Na trilane zidua. Risaidiana, harimwa ezi quartier zentsi pia, na harimwa ezi côté zentsi pia. Mwenyezi Mungu arihifadhwi, hifadhwi yene maso yatru, ayatru harimwa taabu, ayatru harimwa shida, ayatru harimwa siku no fukara. Mungu naridjaanlie harimwa siku no fukara. Yadjaanlie wandru walo pvapvo wafanye. Ilo hao, rishukuriye zifanyiwao. Izo kashina zafanyiwa, ne radio zo kazifanyiwa, ronga apvani na mangale upande fulani, rifanye. Yo nde namna nikao ndrongoo wandru wontsi. Farantsa, ndini, kamrongoa, pvale, waheza nini? Zangu fraternité, paternité, quaternité, yote zo satani zirongolwao. Ah, walisubiri. Allô? Farantsa, quaternité, paternité, fraternité, walisubiri. Nao wasubiria wakantsi. Nyango! Nde wasubiria. Ilo. Iyo nde mana leo na pvakane paternité, quaternité, fraternité. Ilo hao. Ah, izo wafanya udjo zifanye. Pia ngerino Maore, manje rendo Maore. Maore wasubiri. Wasubiri Maore, no wasouffre. Walisubiri da. Kartsu hudja. Pvandramia, pvandramia. Uzo kwatsu zifanya Mndzuwani. Uno ndo ifa baharini. Uzo kwatsu zifanya Mwali. Uno ndo ifa baharini. Uzo kwatsu zifanya Mngazidja. Uno ndo ifa baharini. Izo pia, izo djuwa rizifanye. Hayi. Zabari mdjito za akili. Mi militaire, ancien retraité. 18 ans de service. Neke daula wantsaha leo, nike pvwadzima no wallah mdjifanya zimi nao. Sans doute.